Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Makhe sijongeni uMageza Wants a Wife. Saqhutyekwa ne-reunion and then izaba last episode yethu. Hayi ndiye ndaba disappointed ke kwile reunion ya last week. Andizazi mani bendilindele kushube, bendilindele i-fireworks, bendilindele kukhutshwa izigaqa. Sekwaflat nje nomamkhulu lo bendimthembile ndisithi yeyi uzoza nedrama umamkhulu. Hayi mani khange kubekho nto, khange nomamkhulu eze nadrama. Usewasiphathela icleavage wathi befuna indoda, yena indoda emnyama eyothusayo. Wakhanyela noba lo Mageza wayembonile kwi-advert before abhalele khona. Yebethunana yaseyaflat ndaba ngathi hayi mani kaloku i-reunion siyazazi. Xa kusenziwe i-reunion kuyashuba, kuphakanywe ezitulweni, kugityiselwane ngezinto. Umamkhulu ukuthi yena uyakhanyela noba wayembonile kwi-advert before abhalele kwishow. Uthi wayicinga uba nje indoda ebekweyo le yefront, indoda isezoza le bazoyikhompithele. Ebethuna mamkhulu no-Anita nabo bathi bebelindele indoda azothi indoda ayijonge oyike, asoyike nokhohlela. Hayi man, these ladies heyi ku-heavy. Bebengafuni i-2K icacile, kodwa nabo phofu bangama-2K bona kuqala, kuba kaloku la madoda athusayo oyikekayo, umntu oyika nosuza ayingoma-2K, ngama-1K la. Hayi bekunzima kule reunion, i-equation ibingabhalansi nje at all. And noKeletso ngapha bebefuna uMageza onemali. Kanti uMageza yintoni naKeletso? Awazi into ethi Mageza taxi driver imali uphinde ayithathe phi, because utaxi driver sometimes uqhuba iteksi engeyo yakhe uqashiwe, so imali uzayithatha phi? Ayikho nje into interesting. So this week sifumana i-last episode iphele into ethi Mageza isivale le ndaba. Ikhona ke into ethi uMageza uzopropose. Asazi noba uproposa between uPalisa noLerato, or ke asazi uba uzoproposa kwabanye aba, umhlawumbi uzoproposa kooFlora. Lo Mageza izinto uyazitshintsha, ungalindela uba ngaproposa kwabo asuke atshintshe uproposa komnye. And ke bethe yena akakho in a hurry to choose any wife. So andimazi ke ube this week kuthiwa wonke umuntu olale noMageza makaphakamise izandla phezulu. Azi kuzophakama izandla ezingaphi. Moment izandla esisonga azi uba zawuphakama sesikaFlora noLerato. So mna xa ndizicingela noSiyamthanda, I think naye uzawuphakamisa. uSiyamthanda andimkhuphi tu. Oh hayi shem lo Mageza udlalile yena ngabantwana babantu. Le show ibi-playground yakhe nje, ebengekho serious tu, and khange abe serious nje zisaqala. OLerato bebecinga fanele uba baspecial ngoba umntu kulalwa naye engayazi uba ulala nabo nabanye. Naye loo ntombi le azayiproposa kulo lwesihlanu iyabe ibhanxekile xa izawufuma yonke lo mpropozo lo. So uvile ube belala nabanye abantu apha ngaphakathi ehawusini kule ndawo nikuyo nonke. Phofu lo mntu uze ngozofuna umfazi, uyayazi lo mfazi amfunayo uba ulapha phakathi kwethu, kodwa uzahamba erhugula yonke into le phambi kwamehlo akhe. Akekho serious lo mntana, ucwele ukudlala lo. Khahamba yokhula simnike i-10 years, xa ithi 36 or 38 phinda abuye. Basiphathele idrama ke kule wiki, at least ibe interesting man, bavale on a good note so that nathi sizoba interested ukuba i-season 2 mayibuye. Ngoku xa bezawuvala ishow ibe flat, because ii-episode ezazimnandi zeziya zasekuqaleni, ukubheka phambili nje bekusekungekho mnandi, kusekukubi, ingasabukeleki. So bazawuphinda bavale nge-reunion nayo eflat embi, kanti bayafuna i-season 2 uba mayiphinde ibuye na, okanye izawuphelela apha ku-season 1 ayizubuya ngo-season 2. Asazi kuMageza uba uplene ukwenza ntoni, uplene uproposa bani kule Friday. Masiboneni kule Friday, mna ndinguFlora or Palisa or Lerato, whoever azomproposa. Hayi shem benzawuthi no, noba ngaguqa ngelo dolo benzamjonga nje ogqiba ndithi no, this guy has no business ekufuneni umtshato. Makakhambe ayokhula ayeke nocheba namashiya la becheba amashiya ngathi akabhadlanga. Hayi mina uzawuba ngumyeni kabani lo mntu ocheba amashiya kuba jonga amashiya akhathiweyo. Hayi suka. Okay guys, mandibeke apha le video ndireview uMageza Wants a Wife, i-reunion kaMageza Wants a Wife.
Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, bye for now.